Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, krăp mĭt mơnông, krăp hlơbĕ. Kiăng kơ ană ƀuôn sang ta krăp lăng laih tui duah tui sem hăng tơlơi geh găl kơ bruă lŏn čar. Laih dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ rơnŭk ta ră anai. Yua anŭn tơlơi rơnŭk ta ră anai mơ̆ hmâo tơlơi pơhing tar ƀar lŏn ala arăng thâo kơ kơnuk kơna Yuan ƀing sat. Arăng ƀuh ƀing kơnuk kơna phung roh, arăng ƀuh ƀing kơnuk kơna Yuan pơrai pơlư kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn met wa, thŭn hơget ta thâo mơ̆, yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah kơ lĕ, tơlơi ruă ruê. Anai ñu mơ̆ng rơnŭk phrâo, đưm dih anai ñu lŏn ala ka thâo. Yua anŭn arăng thâo pơjing pơkra pơta met wa. Arăng thâo mơ̆n, thâo phrâo đuaĭ arăng tŭ juă đôč. Arăng ƀu thâo ôh, lŏn ala ta luč, plei pla ta djel. Yua anŭn. Ta rơnŭk ta anai mă mơ̆ng rơnŭk hơget ayŏng adơi. Mơ̆ng anai mơi pơdah brơi tơ ih, tơlơi ruă ruê, brơi ih thâo. Plei amĭ ama, plei pla ƀuôn sang, tar ƀar mơnuih hơdip lŏn ala anai, hlơi phrâo tơbiă rai anai, brơi, ta lĕ brơi ƀing sơdai phrâo truh anai, ƀing dăm phrâo truh anai, lĕ ñu ƀuh abih bang brơi thâo anai lĕ, jing mă mơ̆ng thŭn 2001. Anŭn mơ̆ng pă ñu tơbiă rai hmâo tơlơi rŭng răng. Mơ̆ng ƀơi ñu tơbiă rai hmâo đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Mơ̆ng pă ană ƀuôn sang tơnap tap, asơi huă ƀu hmâo. Mơ̆ng ƀơi ană ƀuôn sang ta kơƀah ia mơñum. Tơbiă mơ̆ng rơnŭk Yuan trŭn lŏn ala. Lŏn ta abih arăng mă, hma ta abih arăng sua, tơlơi tlâo ta abih arăng gŏ, mơ̆ng ană abih hlŭn yơh. Yua anŭn tlŏ tŏ mơ̆ng hrơi anai yơh, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ană plei pla, mơi pơdah brơi tơ ih ƀuh klă, abih bang hrơi ƀơi, rơnŭk ƀơi, thŭn ƀơi. Yua anŭn hơnai tŭm klŭm, yua mơi pơdah anai lĕ brơi ih pơñen kơ lĕ, yua dah tŏ mơ̆ng hrơi anai. Pơ anăp, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, samơ̆ tơlơi rŭng răng prŏng. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang kơ ñu pô, pơrai tơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn, anŭn anai mơi brơi ih krăp lăng, krăp sem, krăp ƀuh hăng tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ anai met wa, kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan biă. Kâo čal mă mơ̆ng thŭn arăng tŭm kơdrĕč ñu thâo pơñen abih bang mă mơ̆ng thŭn 2004 yơh. Anŭn ñu lĕ anai akŏ ñu. Biểu tình Tây Nguyên 2004. Akŏ ñu anai, phrâo anai 2004 anai arăng kơñăm arăng ngă hră tŭm klŭm, arăng ƀuh. Pơñen kơ hră Việt Nam ngă sat mă mơ̆ng thŭn 2001. Truh thŭn 2004 anai lĕ. Ñu kơtang jai yơh, ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn ñu lĕ anai biểu tình Tây Nguyên 2004 còn được biết đến với tên gọi bạo loạn Tây Nguyên 2004, ih ƀuh yơh. Hoặc thảm sát học sinh là một cuộc biểu tình của người Thượng xảy ra vào lúc lễ Phục sinh, ngày mùng 10 tháng 10, tháng 4, 2004 tại Tây Nguyên thuộc Việt Nam. Tổng cộng khoảng 10.000, 3.000 người Thượng tham gia tại Đắk Lắk, Gia Lai, Đắk Nông. Điểm dŏ anih dŏ arăng ană ƀuôn sang ƀut krao. Hăng tơlơi čŏk hia, yua dah ƀu hmâo lŏn ala ngă. Tăp năng ur krao, yua kơ kyâo pơtâo djel, tăp năng ur krao, yua kơ ia hnoh, ia čroh hnoh Yuan pơrai čih. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta ur krao ayŏng adơi. Anŭn ñu lĕ anai yơh dơ̆ng, người Thượng tuyên bố biểu tình nhằm mục tiêu đòi quyền, lợi ích, giàu đất đai và tự do tôn giáo, cũng như giàu quyền tự trị. Chính phủ Việt Nam thông cáo biểu tình nhằm thành lập nhà nước Đêga tự trị, đòi đất, đòi tự do tôn giáo, tự do. Như vậy là tổ chức này được người Thượng của năm xưa Kơk Ksor phát động. Sau sự kiện, nhiều người Thượng bắt giữ. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi ƀuh ră anai abih bang, hiư̆m pă soh mơ̆. Dah ta lĕ tơlơi anai, ñu lĕ ta tự trị, ñu lĕ ta kiăng đòi kiăng đất nước Đêga. Ƀu hmâo soh quyền ta lĕ ta tui đòi. Yua dah ñu lĕ yua yap mơnuih ta lĕ dân tộc thiểu số. Ih lăng lăng, mơnuih ta lăm 1000 kŏ mơnuih. Ñu pia rai mơnuih mơ̆ng miền Bắc ñu dih. 6000 kŏ mơnuih. Ih kơnơ̆ng sa kŏ, 1000 kŏ mơnuih, ñu 6000, ñu gấp đôi kơ anŭn. Ñu kơtit kơ ih lĕ. Laih dơ̆ng kơyâo pơtâo hmua pơdai lŏn ala abih bơhiao yơh. Yua anŭn hă anai arăng thâo tơ ñu ngă sat. Arăng dưm ñu mơ̆ng danh sách đen. ñu iâu CPC. Yua anŭn plơi pla. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klum anai brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen mĕt wa, plơi pla. Tơlơi pơñen anai lĕ, hăng tơlơi anai. Tui hăng ñu mthưr, abih bang tŏ mơ̆n đưm đă ră hlâo thŭn 2001 kơ ană Jrai pê ta ur. Thŭn 2002, thŭn 2003, thŭn 2004, ñu arăng tŏng kuăt abih bang anai lĕ, truh thŭn 2004 arăng mă điểm chính ñu arăng pơdah. Arăng tŏng kuăt jing thâo sa čô mơnuih lŏn čar Việt Nam, mơnuih xâm lược Tây Nguyên. Mă mơ̆ng thŭn 75 arăng ƀu tŏng kơ ôh, yua ñu iâu ƀiă đôč, yua iâu đa số đôč. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Arăng ƀuh kơ tŭm klum ră anai lĕ arăng či brơi. Tar ƀar lŏn ala anai, ƀuh klă laih dơ̆ng. Tar ƀar lŏn ala mơ̆ kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai ră anai. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anŭn dơ̆ng. Mơi hăng thưr kơ abih bang. Ñu iâu anai. Số, ñu iâu lượng người thương vong không được thống kê rõ ràng vì bị áp bức vào tù, xảy ra thậm chí chết trong nhà tù. Ƀuh yơh. Rơnŭk hlâo tơtleh biă mĕt wa, đa ñu čăm arăng lian ñu djai hĭ, đa lĕ djai pơ sang krư̆ mơnă ƀu hmâo hră mơar ôh. Anŭn arăng ƀu ka thống kê ôh. Anŭn rơnŭk anai arăng tŏ mơ̆ng rơnŭk thầy Bùi, anai rơnŭk ta anai thầy 4.0 anai lĕ. Từng chi tiết ta arăng từng kể ñu iâu bằng chứng sống, mơ̆ ta bằng chứng sống lơi. Tui kâo dih. Lu mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang đa đuaĭ čar Mi, đa đuaĭ Campuchia, đa đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ anŭn lŏn čar Việt Nam. Mơi jing tŏ hơdip. Mơi ƀuh, dŏ sang krư̆ ƀơi mơi djai. Tui kâo kơ thâo lĕ sang krư̆ Nam Hà. Djai dŭm čô. Laih dơ̆ng sang krư̆ Thái Nguyên, djai dŭm čô. Rơnŭk kâo dŏ krư̆ 10 thŭn anŭn. Bơ ayŏng adơi ta pơkŏn dơ̆ng lĕ. Djai dŭm čô, sang krư̆ mơ̆n anai Thanh Hóa. Ƀôdah Nghệ An. Ƀôdah Phú Yên. Ƀôdah Xuân Phước. Ƀôdah Phú Lâm. Lu anih. Tăp năng ƀơi anih trại giam T20. Yua anŭn. Tăp năng kơ anih Dak Lak, arăng thâo abih bang hơnai mơi hmâo, mơi tŏng kuăt abih, mơi arăng thưr abih bang arăng ƀut hĭ jing arăng thâo. Kơ tơlơi anai. Jing mơnuih ƀing Yuan ñu ƀu hmâo tơlơi luă gŭ kơ mơnuih phŭn kơ ƀu lŏn ôh. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng răk lĕ lĕ, yua dah tui arăng mlĕ lĕ tui hăng mơi ƀuh, mơi thâo mĕt wa. Tơlơi rŭng tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Ƀu djơ̆ rŭng tui hăng ñu brơi ôh, rŭng lĕ abih bang bruă. Kơ ñu pô brơi. Laih kơ ñu pô pơdah. Laih ană ƀôn sang ñu pô ih pơkơdơ̆ng, tlưh kơ ñu pô mơ̆n. Ih lăng yơh, hơnai rơnŭk hơnai lĕ rơnŭk tơlơi răm rai. Rơnŭk anai lĕ tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt, rơnŭk anai lĕ ană ƀôn sang ñu čŏk hia lu mơta hơnai. Yua anŭn mĕt wa. Tơlơi tŭm klum anai hiư̆m pă ta thâo. Lăm lơ 10 blan 11. Laih dơ̆ng thŭn 2004. Laih dơ̆ng lơ 14, lơ 14 blan 4 thŭn 2014 mơ̆n. Ñu iâu. Hăng tơlơi rŭng răng. Hlâo dih. Anŭn rơnŭk anai lĕ thŭn phang laih. Abih bang hlâo ñu či truh. Ƀuh tơlơi anai, brơi ih ƀuh klă. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi pơñen kơ abih ih ƀuh ayŏng adơi. Plơi pla. Anai ñu lĕ anai người Thượng là danh từ gọi chung những nhóm sắc tộc bản địa sinh sống tại khu vực bao gồm miền Trung Việt Nam, bao gồm ñu iâu cả vùng Đông Nam Bộ, khu vực Tây Nguyên và đây Trường Sơn và một phần lãnh thổ của Campuchia, Lào. Những dân tộc này gồm Ba Na, Jrai, Ê Đê, Kơ Ho, ñu iâu Mạ, Sêdang, Mnông, người Stiêng, lu tơpul anai lĕ, arăng pơƀut hĭ sa pit, arăng ƀuh abih bang kơ bruă kơ ñu lĕ. Samơ̆ anŭn tơlơi hơdơr kơ bruă lŏn čar ƀơi, arăng kơñăm. Hmâo tơlơi rŭng răng tơpŭn phŭn hlâo. Kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, mă mơ̆ng anih, ñu iâu Gia Lai. Kiaŏ tơ mơ̆n tlôn dơ̆ng tah. Truh pơ anih Dak Lak. Arăng yap ñu nao tổng số đĭ yơh. Hăng nhất tổng số lu kơ ană ƀôn sang ta lĕ, dân tộc thiểu số ta lĕ. Nhất Jrai, nhì Ê Đê. Tổng số dua đĭ yơh, lu. tơpul mơnuih. Anŭn anai dua tơpul mơnuih anŭn mơ̆n kiăng rơkâo kơ tơlơi rơngai. Ăt dua tơlơi mơnuih anŭn mơ̆n kiăng hmâo lŏn ala. Ăt dua tơpul mơnuih anŭn mơ̆n kiăng rơngai kơ tơlơi đaŏ. Ăt dua mơnuih anŭn mơ̆n kiăng kơ, dua tơpul mơnuih anŭn mơ̆n kiăng hmâo khua jĕ tri lŏn čar pô. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn met wa ƀing ih krăp lăng asăp mơi ruă ruê. Tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp ƀing ih či krăp ƀuh laih tơlơi rŭng răng prŏng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Mơi mơthưr ih anŭn. Hrơi mông mơi krăp ƀuh, hrơi mông mơi mơthưr brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Laih dơ̆ng hăng tơ ñu pô, ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô yơh. Ngă tơ ñu lŏn ala djel. Ƀơi ngă, ngă ñu yơh, yua laih ñu sĭ lŏn ala kơ mơnuih Tây Nguyên. Laih dơ̆ng sĭ plơi pla tơnao ia kơ anih Trung Quốc. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu či rŭng răng prŏng. Ta krăp lăng kơ abih bang bruă hơdră truh tlưh kơ ñu pô. Yuan pia gậy ông đập lưng ông mơ̆n. Ană ƀôn sang ñu pô, pơrai kơ ñu pô ayŏng adơi. Bơni abih bang. Kâo hơ̆k mơak Dega News anai lĕ mơthưr tơ ih. Grăp mơnit mông grăp mông.